Mazi. Hey, Femo. How far na? I dey, my brother. How your side? I dey. See, our studio just pure today. I know. Na play now we come play for here today. Yes, sir. So I dey talk to one of my friend recently. Na this my friend na Cameroonian. So we just dey gist, and then we come start to dey talk of some kind things, like, you know, those kind things wey we dey, those things wey we dey do when we small, right? Yeah, yeah. And e come happen say them too dey do some of those things too. But wetin the conversation come make me realize be say, number one, I realize say I too tey for street. Even though say my papa house get fence, but I too tey for street. That's the number one. Then number two, Africa, like most African countries, we get a lot in common pass, you know, wetin make us different. We get so many things in common. I just realized that one because the same conversation wey I get with this my friend wey be Cameroonian, I don get that kind conversation too with some of my friends wey be Ethiopians. Yeah. And some of my friends from East Africa, Tanzania, Kenya, all these things, and we just get some kind of similarities, right? Similarities, yeah. Yeah. So, make I give you one example. You remember when we small, wey be say when you don do some kind things for house, you know, you don do some kind things for house, mopsy no dey house, popsy no dey house. You don do some kind things, and or you do something in the morning, you come go school. Yeah. Knowing say when you reach house, they go punish you, right? Something dey wait for you. Something dey wait for you, right? You remember how they'll say, make we comot eyelashes from our eye, put for our head, so that our parents. They say, make we comot your eyelashes, comot like six. Put am for center of the head. Yes. Apparently, them too, they do that kind of thing back for Cameroon. I swear. And me, wey be say I dey very, you know, mischievous when I small. Wey be say I dey always dey do something wrong, comot for house, go school, then come back, come meet punishment. I don nearly pluck my eyelashes finish. Now they forget to. Now they forget. They say we pluck am, if you put am, say they no go remember. You even get one wey they talk say, if you tie elephant grass, you remember, if you tie elephant grass for inside bush, say they go for, say if you get any punishment, they wan punish you for house, just enter bush, tie elephant. Tie elephant grass. So when you tie elephant grass, so you reach, say they go forget. They go forget. E no work. They still beat. I know. They still. Hey, man. I pick pain for this life. Pain for don finish for street. I dey tell you. You remember this one? Yeah, you go boarding house now, so you go remember this one. You remember this one wey be say if something lost and they no know thief am, they come say make they bring Bible and key. And key. They come tie the Bible for the key. They come, if na five of una be dey there, wey you be suspect. Yes. Bible come start, they come dey hear. If na Osaro thief this money, make the Bible turn. If na Osaro thief this money, make the Bible turn. If the Bible no turn, then no be you. If na John thief, until once the Bible turn for your name, and if e be say no be you thief the thing, as the Bible turn for your name, they say na. And the funny thing is, they put the key. They'll put the key for Job, so that For Job, na Job. They'll put the Bible, they'll put the key for the book of Job. They come tie am, you know. So two people go come hold the key like this, you know. Na two finger you use, you hold am like this. Exactly. Two finger. This one you use two finger, they come with the key. Yeah. They come stand still. If na Femo thief this money, make the Bible turn. If na Femo thief this money, make the Bible turn. No be. If na Mazi thief this money, if the Bible your turn, Mazi, na you. Any attempt for Bible to turn like this, you know, that don cause serious gbege that year because I know. Because even person wey be say no be him thief the matter or commit the crime, the come say for the person say na him do am. Yeah. You know. Ah, man, growing up. I know. Then this one a very common one. Like when lightning strike, wetin people dey do? Hey, wait o. They do. They kiss their teeth. Say again. So e get one time wey one elderly woman come greet us for house. Oh my God. Na evening, one elderly woman come greet us in the evening, and Mopsy come tell me say make I go on light for living room because day don dey dark. Yeah. As I turn on the light like this, also those days living room na fluorescent na we dey put. Fluorescent, you do that, you just do that face flash like lightning. As fluorescent flash, na the woman do. I burst laugh. Sabi Nation, and that we dey for studio here. Oh my God. Boy. You remember the one wey they go tell you say if you get hiccup, so make you find one white thread. They say make you put thread for center of your head. Center of your head. They do one for babies too. That one for babies. Or for adults, they say if you get hiccups, like maybe they'll give you one serious slap for back. Slap. Say e go comot. I don't give people that slap, but I dey run. If I get hiccup, I dey hide am. You remember this one? They say, you know, say, you know, back in the days now, to piss na freestyle. Yeah. To piss na freestyle. Shey you get? Yeah. So na so wey they tell us that time say if you piss, make you spit put. If you no spit put, they go pass there collect your destiny. So they collect your destiny. Oh my God. Oh, omo, man, the kind things wey we see for street. I know, I know. Exactly, talk that you no go end today. Na this one funny pass. You remember those days when we say if you fight person, you know, usually when you don fight, when two people fight, you understand, and they don dey beat one particular person, the only thing wey the person fit, you know, fit do be say e go just bite you. You understand? So they say if una fight and person bite you, you go put fowl shit for the, so that the person go get mouth odor. Yeah. This way you go find fowl shit, make you rub am put. So the person go get mouth odor. Oh my goodness. Oh, my brother, no be small. Oh man. No, seriously, we too tey for street. I swear. No, we tey for street. But that make us who we be today. You understand? I know. That make us who we be today, and I sure say e don shape so many other people. You know, wey we meet. I go really like to hear some of these kind things wey our Sabi Nation people, you know, don experience, you know, in the past. All this kind myth, whether e work for them. Because for me, none of these things work. Yeah. I try all. Oh, no one work. No one work. Hiccup o, nothing. None. No one work. But this one wey you talk, so when you see that woman just sniff like, oh, but that one like funny pass. I swear. I no fit forget fluorescent. Oh my God. Oh, I no fit ever forget. Yeah. Sabi Nation. Na play we come play for studio today. No be small play o. Sometimes we go dey serious. Sometimes we go still come studio, just come play, you know, take una mind, go back, make una for remember some things. Next week, we wan talk about medical checkup. Today we play. Next week we go serious o. So until we meet next week, Sabi Nation. Koro still dey outside. So make una stay safe. Make I no talk. I no go gree. Make my brother.